Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Москвадин вахтуналди сятдин 1-аз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин прокуратурада Россиядин Федерациядин генеральный прокурордин заместитель Иван Сыдарука Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин къанун-къайда хуьдай органрин руководителрин совещание кьиле тухвана. Совещание экстремиздин ва террориздин метлеб авай тахсиркарвилерин, къанун-къайда хуьдай органрин работникрин ва армиядин къуллугъчийрин чандиз къаст авунин аксина кьиле тухузвай кӀвалахрин месэладиз талукьарнавай. Совещаниеда Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин векил Сергей Меликова иштиракна. Ана гьакӀни Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова иштиракна. Совещание ачухуналди Иван Сыдарука къейдна хьи, округдин субъектра экстремиздиз ва террориздиз акси кӀвалахрин программаяр кьабулна кардик кутунва. Террориздиз акси комиссийри ва оперативный штабрини кӀвалахзава. Месэлаяр жуьреба-жуьре дережайрин совещанийрални гьялзава. Гьа са вахтунда нетижаяр къазанмишнаватӀани, кӀвалахда гзаф кимивилерни, гьял тавунвай месэлаярни ава. Регионра кьабулнавай программайри тамамвилелди кӀвалахзавач. КӀватӀ хьанвайбурун вилик Сергей Меликов рахана. Ада округдин террориздиз акси комиссийрин кӀвалах анжах тӀвар патал къалурзавайди къейдна. Совещаниярни чӀехи пай протоколралди куьтягь жезва. Анрал тапшуругъар гана лагьана кхьизва. Тапшуругъар акъуднава лугьуз докладарни къалурзава. Амма совещанийрал лугьузвай крар гьакъикъатда авач, къейдна Сергей Меликова. Россиядин Президентдин векилди Махачкъалада ихтияр ганвай документар авачиз 200-дав агакьна лап еке кӀвалер эцигнавайди, чебни ихтияр авачиз вири коммуникацийрик кутунвайдини малумарна. ИкӀ, анжах газ ишлемишуна Дагъустандал 60 миллиард манатдив агакьна буржар гъанва. Чечняда ихьтин гьалар авач, Ингушетиядани икьван гзаф кьадарда авач. Ина вучиз икӀ жезва? Суал гана Сергей Меликова совещаниедин иштиракчийрихъ элкъвена. Ихьтин кимивилери жегьилар тамариз акъудзава, къецепатан уьлквейризни ракъурзава. Анра лагьайтӀа, Россияда авай къайда абуруз такӀанарзава. Къецепатан спецслужбайрин везифа Россияда, Кавказда гьалар къайдадикай хкудун я. Вичин рахунрин эхирда Сергей Меликова республикада гьалар са гьалда хуьзвайди къейдна. И гьалар къунши регионра кьиле физвай крарилайни аслу жезвайди рикӀел хкана. Совещаниедин нетижайриз килигна, адан иштиракчийри вилик акъвазнавай месэла гьялунин алава серенжемар кьабулна. Дагъустан Республикадин Кьил Рамазан Абдулатипован указдалди Къазимегьамедов Нариман Магьмудович гражданский оборонадин ва МЧС-дин министрвиле тайинарнава. Указ 24 лагьай сентябрдиз къуватда гьатна. Нариман Къазимегьамедов 1963 лагьай йисан 24 лагьай августдиз Хив райондин КъванцӀилрин хуьре хьана. Камышинскийда высшее военное училище куьтягьай ам Германиядиз советрин кьушунрик кваз къуллугъ ийиз рекье туна. Идалай гуьгъуьниз вад йисуз Россиядин Федерациядин оборонадин министерствода къуллугъ авуна. Ахпа Россиядин МЧС-да кӀвалахна. 2004 лагьай йисуз Россиядин Федерациядин Президентдин къвалав гвай государстводин къуллугъдин Российский академия акьалтӀарна. 2008 лагьай йисуз Россиядин МЧС-дин гражданский оборонадин академия хатасузвилин рекьяй начальникдин заместитель хьана. Нариман Къазимегьамедова 1996 лагьай йисуз Чечняда, 97 лагьай йисуз Африкадин Руандада, 99 лагьай йисуз Югославияда, Македонияда, Албанияда, Косовода, Хорватияда кьиле фейи къутармишдай гьерекатра иштиракна. 2008 лагьай йисан 25 лагьай декабрдиз ам Россиядин МЧС-дин Дагъустандин кьилин управлениедин начальниквиле тайинарна. Адахъ гзаф наградаяр ава. Дагъустандин гьукуматдин сад лагьай вице-премьер Анатолий Къарибов Дагъустанда Ярославский областдин культурадин йикъара иштиракун патал чи республикадиз атанвай делегациядихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Мугьманар тебрик авуналди ада къейдна хьи, ихьтин серенжемри Россияда халкьар сад-садаз мукьвай ийиз куьмек гузва. Дагъустандин ва Ярославский областдин арада культурадин, образованиедин, алишверишдин, бизнесдин рекье хъсан алакъаяр ава. И йикъара экономикадин, илимдинни техникадин, культурадин рекье санал кӀвалахунин месэлаяр гьялзавай са жерге гуьруьшмишвилер кьиле тухвана. Анатолий Къарибова рикӀел хкана хьи, шаз Ярославльда Дагъустан Россиядик экечӀайдалай инихъ 200 йис тамам хьуниз ва чӀехи шаир Расул Гьамзатован 90 йисан юбилейдиз талукь яз Дагъустандин халкьарин культурадин йикъар кьиле тухвана. Къе Ярославский областда 4000-дав агакьна дагъустанвияр яшамиш жезва. Абурухъ галаз авай чи алакъаяр хъсандиз кьиле физва, малумарна Ярославский областдин председателдин заместитель Илья Осипова. Дагъустанда гьар йисуз кьиле тухузвай «Каспий» тӀвар алай жегьилрин международный образованиедин форумди вичин сергьятар гегьеншарзава. Алай йисан 25 ва 30 лагьай сентябрдиз кьиле физвай жегьилрин форумдани Россиядин 26 регионда ва къуншияр тир вад уьлкведай мугьманри иштиракзава. Жегьилрин крарин рекьяй министр Заур Къурбанова лугьузвайвал, Кеферпатан Кавказда зулуз жезвай виридалайни кьилин и мярекатдиз виликамаз вири гьазурвилер акуна. Ада къейдна хьи, Дагъустандин Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова жегьилрин тереф хуьзва, герек тир куьмекарни гузва. Тешкилатчийрин мурад форумдин мугьманрин гуьгьуьлар хкажунихъ галаз сад хьиз абур ина хъсан чирвилерни къачуна хъфин ва а чирвилер чпин кӀвалахдин чкайрални ишлемишун я. Алатай йисуз жегьилрихъ галаз «Менфятлу муниципалитет» лугьудай къугъун тешкилна. И месэла и сефердани фикирдай акъуднавач. Жегьилриз и къугъуна кӀвалахдал пешекарар кьабулдай къайдайрикай, жуван алакьунар къалурдай рекьерикай, парламентдин сечкияр кьиле тухудай законрикай чир жеда. Форумдин йикъара мугьманриз Дагъустандин гуьзел чкаяр къалурдай серенжемар тешкилда. Пешекарри форумдиз талукьарнавай ватанпересвилин манини туькӀуьрнава, ам республикадин жегьилрин гимндиз элкъуьрдайди малумарзава. Республикадин культурадин министерстводи хабар гузвайвал, Кеферпатан Кавказдин республикайра, ЧӀулав ва Каспий гьуьлерин уьлквейра Дагъустандиз нубатдин им ругуд лагьай международный фестивалда урусрин 13 театр кӀватӀ жезва. Муьжуьд йикъан къене абуру Махачкъаладин агьалийриз ва мугьманриз 15 тамаша къалурда. 27 лагьай сентябрдилай 5 лагьай октябрдалди кьиле тухудай театррин форумдин шадвилер Максим Горькийдин тӀварунихъ галай Урус драмтеатрдин залра къурмишда. Фестиваль тешкилунин мурад Россиядин ва мукьвал тир къецепатан уьлквейрин регионра сегьнедин искусство вилик финин тарихда чӀехи урус халкьдин культурадин роль къалурун я. Тамашачийриз Грибоедован тӀварунихъ галай Тбилисидин гьукуматдин Урус академический драмтеатрди, Товстоногован тӀварунихъ галай гьукуматдин ЧӀехи академический драмтеатрдин лайихлу артист Морозова, Болгарияда Стоянован тӀварунихъ галай театрди, Владикавказда Вахтангован тӀварунихъ галай театрди, Казахстанда Горькийдин тӀварунихъ галай Урус театрди чпин тамашаяр къалурда. Ибурулай гъейри мад Карачаево-Черкесия Республикадин Урус театрди, Чечняда Лермонтован тӀварунихъ галай Урус театрди, Ингушетиядин гьукуматдин музыкадинни драмадин театрди, Германияда Урус сегьне театрди, Москвадин «Вишнёвый сад» театрдин центрди чпин тамашаяр гъанва. Дагъустандин патай пуд театрди: Максим Горькийдин тӀварунихъ галай Урус драмтеатрди, Эфенди Капиеван тӀварунихъ галай Лакрин театрди ва республикадин нинийрин театрди иштиракзава. Фестиваль тешкилунин кардик 2007 лагьай йисуз кьил кутурди Россиядин искусствойрин лайихлу деятель Скандарбек Тулпаров я. И еке мярекат кьве йисалай са сеферда кьиле тухузва. Сифте сеферда фестивалдин программада Казахстанда, Гуржистанда, Германияда, Болгарияда, Москвада, Петербургда 17 урус театрди иштиракна. Кеферпатан Кавказда виридалайни чӀехи Чиркейдин ГЭС-ди Россиядин кьиблепатан энергосистема дибдин чка кьазва. 2014 лагьай йисан 22 лагьай декабрдиз Чиркейдин ГЭС-дин сад лагьай гидроагрегат кардик кутур чӀавалай инихъ 40 йис тамам жеда. Советрин Союздин промышленностдин зурба проектдин, Кеферпатан Кавказдин виридалайни чӀехи гидроэлектростанциядин 40 йис тамам хьун къейд авун патал чи республикадиз РусГидродин Дагъустандин филиалдин теклифдалди Санкт-Петербургда, Самарада, Пермда, Невинномыскда, Ленинградский ва Калининградский областра, республикадин жуьреба-жуьре шегьерра ва районра 150-далай виниз эцигнавайбур, станцияр кардик кутадайбур атанва. И мярекат Чиркейдин ГЭС-дал экскурсиядиз финилай башламиш хьана, ахпа Каспийскда давамарна. Мугьманар гидроэлектростанциядин музейдиз тамашна. 10 йисалай виниз иниз акъатдахъ абур гзаф чкайрал кьару тир. Каспийскда Дагъустандин сад авунвай музейдин фондунай къачунвай документальный шикилрин выставкадихъ галаз таниш хьана. Чиркейдин ГЭС-дин ветеранриз ва работникриз РусГидродин Дагъустандин филиалдин директор Тимур Гьамзатова, Дагъустан Республикадин гьукуматдин вице-премьер Мегьамед Исаева, РусГидродин правлениядин председателдин заместитель Сергей Цоя тебрикдин келимаяр лагьана. Чиркейдин ГЭС-дин тафаватлу хьанвай работникриз гьа инал РусГидродин адан Дагъустандин филиалдин гьуьрметдин грамотаяр гана. 28 лагьай сентябрдилай Махачкъаладин аэропорт цӀийи хъувун патал агалнава. Гила Москвадиз самолётар Грозныйдай рекье гьатда, амма вири рейсер вахтуналди акъвазарнава. Республикадин гьукуматди Дагъустандин аэропорт цӀийикӀа туькӀуьрзавай вахтунда анжах Москвадихъ галаз транспортдихъ галаз алакъа таъминарунин везифа эцигнава. Куьрелди, самолётар Грозныйдин аэропортунай рекье твазва. Амма рекьерикай рахайтӀа, инсанри фидай транспортдин патахъай къайгъу чпи авун лазим къвезва. Яни Махачкъалада Туьркиядиз, Къазахстандиз, Санкт-Петербургдиз, Сургутдиз, Краснодардиз ва Минводдиз фидай самолётар вахтуналди акъвазарнава. Фидайбур автобусда аваз Махачкъаладай Чечнядин меркездин аэропортуниз тухузва. Авиакомпанияди Махачкъаладай Грозныйдиз ва Грозныйдай Махачкъаладизни пассажирар вичи тухун тешкилзава. Грозныйдин аэропортуниз вири къулайвилер авай автобусар физва. Автобусар Махачкъалада Шамилан куьчеда Афгъанвийрин парк лугьудай виликдай самолёт алаз хьайи чкадилай Экотек станциядилай рекье гьатзава. Грозныйдиз кьван автобусдин билетдин къимет 300 манат, 2 йис тахьанвай гъвечӀи аялдиз пулсуз гузва. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.